Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen na gitinaalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastrita ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yung amin nga sa nga pada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Kaya ito iti paghahim nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablawak itinembag nga bigat ka na kayami nga sangapada. Papagayam, padaanan nyo ti pagkasalitaan ni ami nga napoluan, ti agsyuman. Sino da kita agsyuman na? Uno at sino da kita agsyuman na? Sino da kita agsyuman kada kayo? Kaya sino da kita agsyuman kang kuana kada kuana? No siya kakit napadasak tinag adasyuman na syuman nga ina. Ayan. Padanan nyo pagayang nga rodetoy. Ayan. Ngayon, testi amin. No saan nyo nga i-share pa iti programa tayo, pakishare, automatic lat na ko na pakishare. Yan, di ba? Sagudahin nga rodetoy surat. Dear Manong Nemi, nariingan mi tinaragsak natal na kay naurnos nga pamilya. Da kami ngagkabsat kay ni Manong Jun. Dua kam lang ngagkabsat Manong siyak iti Boredek. Nabintas launen ako na ni Papa kay ni Mama nga panagplano iti pamilya. May isa nga babae, may isa nga lalaki. Adaan kami iti kabukbukudan nga balay. Nabintas ti trabaho da Papa kay ni Mama. Iso nga nakana na Manong Nemi nga maitid idinaranyag ang masakbayan. Ngem. Adangem na Manong Nemi. Tayo di agpadpadan nga da kami iti high school kini Manong Jun. Nagsakit iti cancer ni Mama Manong Nemi. Kaslasang kami nga mamati Manong Nemi nga mabasamak iti pamilya mi ti kastoy. Nga adamapukaw mi. Adamapukaw, adamaksay, nga paset, tinaragsak na talinaay. Kaya napapalanda nga naurnos a pamilya. May bagbagada Manong Nemi nga paset day tatibiyag. Nga no adaragsak, adamad tumteng ngaliday. Tati amo kini Manong Nemi kadagtultuloy tiragsak mi. Nga masirsir matak. Itinapintas nga masakbayak. Masakbayan mi ngagkapsat. Ngayon apay nga ni Mama nga nakasingsingpet. Pisupay iti kaptan tikasta nga sakit. Kaya apay nga naita nga sakit ket milagrulaengan ti makaypaimbag. Gusto nga wan sa bali di nga nararamid mi no di nagkarkararag kini Hapo Diyos.
nga mga ramid ti milagro. Tap ni tigas takit umatid dugpay ti biyag ni mama. Ngem, talaga nga daytan tinituding manong naming ang pagpatinggaan ti biyag. Ti biyag ni mama, kat biyag mi met manong naming tinagsangsangit. Nagsangsangit iti oray la. Gusto'y gayam, tirik na, ti mapukawan iti ina. Agas tamat tirik na, nagiti napadpadasan ng tinaulila. Kat siyempre, adumadlata, nagiti mga atibay, nga mga andingay kada kami, kabayatan ng timansayan. Kas talatibiyag, anak ko, adaw mo na, damod odi. Agin inana ni mamang yu. Sa alang kasta, hanglang nga dakda kayo ti kastoy, nakarkaraw pa nagiti duma. At dapat na kita'y kaipas ngay nga muulilan ti ina, san tumaybay andi amana, anya tinamnaman nyo pagbanagan ti anak, nga naulila nga dagos iti ina, sa nagbaling nga responsibility ama. Iso nagasat kayo. Ta napaot ti panawan nga nariknayo ti pamateg kendungo ti maysa nga ina. Amok manong naming nga kita nga balikas ket pangliwliwada. Pangliwliwada kadagitikas kada kami ngagsagsagaba kinagladladingit. Nga mustumet ka talaga manong. Nagasgasat kami kanu pailaeng kini Manong John, tadda kami ti high school nga napukawag kami ti ina. Nagasat kami pailaeng manong naming agkapsat agaputa dudwa kami laeng. Kasano ko man, adukam ko ma. Alaman, di adad nga nagrigat. Ken, nakagasgasat kami kanupay laheng ta nagbalingan na singpet, responsable ti amami. Ta ore awan idin, ti inami manon nemi, kaskas di ngayon pasnek ni papa iti nagtrabaho. Gabo tayong karina. Iti sa kaanan ti tanem, di mama. Nga di na kami baybayan. Saan na nga tultuladan di kiti balo nga lalaki nga mabaybayan na di kiti anak na. Saan na nga tultuladan di kiti balo nga lalaki nga mangala ti agsyuman kada kiti anak na. Tapno adamang rangranggas kadakwada. Uwain manong. Imo na nga nagraduar ni Manong John di high school sa nag-college. Kalpasan na nagraduar ako ti high school kat simrekak ma di college. Accountancy ti kurso ni Manong June. Irinto ta siyak manong name ket HRM. Gamo ta mahilig ak manong name iti panagluto. Nga day ta tinsuro kanyak dedi mama. Kang kanain kami ng agkadkadwa iti kusina manong name uri di adak pa lang iti elementarya umay kanto umay ka isuro kag luto anak. Dadasan ko malipatan ka di mama. Nakadadong recipe, nakadadong putahe, amuna, isuro na kanya. Kaumod nga rin ti arapap na hindi nga mangipas-pasdek iti restaurant. Em sa bagay, ada knowledge iti restaurant, manong nemi, ti kursona, ket isumat ti pagtrabahuan na, at ada iti food corporation isun. Sangga ibaga idi ni papa manon nemi di adda kami iti college. John, saan ka pala makinubnubya? Ore makinubya ka anak. Huwag mo lang buntisan. Ha? Dakil dayta nga mga lapid bang tunday iti arapap. Kastamat ken ka, ami, anak, napindas ka, kinamok nga doon kitay agar-arim ken ka. Hangka pala makinubnubyo, ket no makinubyo ka man kas pagren sa among maliklikan. Sa mo ited ti amin-amin mo. Sa amin tula ited ti amin-amin mo. No malpas ti kasar. Nga sigurado nga da kayo. No kasta manong nemi nga magbagaan na kami ni papa. Ket kasta ti magbagaan na. Da kami met no ti mangibaga mang sahod-sud. Da kayo nga ba? Manon nga tawon sipud na tayo di mama. Amok nga maulila kayo. Amok nga maililaw kayo, papa. Asino ka di? Asino ka di tagbaling nga agsyuman ka na kami? Agwigwigwig, awanin tiran tayo? Saan ko kukunain nga awanin? Ngayon,
Awanan tinderes ko. Arigat man sarita ti patapos ako na. Huwag kang magsalita ng patapos. Abaka no, galgalam mo lang ta sa Sa kadi akas jay. Baga ibaga ka nga sa awanan ti plano. Ngan baka adan tumitlang. Iso nga, saan mo lang yung bagbaka? Diyan ka mo no, kahit kuntupay, puno talaga nga saanan. Ano nga mintirasyon pa? Nuapay nga saan nyo nga kayat? Umuna-una, takari-kari di mamangyo. Nga isisulang ti babae ti biyag ko. May kadwa? Ape ko mga kasapulak. Iti kadwa. Kinada kayo, man. Naman pedala tapagkurangan na, ang umanay kayo na nagkomang punpuno, no anyaman di pagkurkurangan, akasapulak. Agyaman kami, papa. Agyaman kami. Katsapay ko mata, awanin ti pakatundayan, ti panakatungpal ti arapapmi. Sabi ko mga kalpasanti, panagsagaba tayo, ti panakapukaw tayo kaya di mama, awang kumanti sumaron mo panagsagaba. Alawan, sapay ko makinapon Diyos. Kasta nga rin tinapasamak manong Nemi nagraduar ni Manong June, nadan iti trabaho, kalpasan na Manong Nemi, duwa nga tawan nga nagtrabaho, adamatin ninyam amuna kini papa, ngagbalin nga ipag ko, kanagbalin nga manugang ni papa. Magupusida mga Manong Nemi, ti ipag ko, nga inyam amu ni Manong. So dahito yung Manong Nemi, ni ipag Mayra. Kat maragsakan kami kani papa Manong Nemi ta nakapili saan nga nagbidot ni Manong June anang pili itikas kini Mang Mayra. Ta nasyat nga naikamang, nasyat nga ipag Manong Nemi, nasyat nga manugang. Kat gapot adda mabalinda ang padpada Manong Nemi kat anda ornong da simina dan tanadaan dan ti kabukbuhodan nga balay. Nasaan unay nga adayo manipod iti ayan mi. Takayat da Manong Nemi nga sidaglaeng. Tapno umay da kami sarungkaran, muno alisto lang ti magkamot pa ng sarungkar kini papa kadakwada. Nangro na Manong Nemi di agapukon ni papa. Asidaglaeng ti anda, walking distance Manong. Sa pulo lang ang balay ti baet. Edi dumteng maten di ba nagpitik ti pusok kalpasan nga nagraduara. Ken, nagtrabaho ak iti pa isang atawen, aging ka na panunot kon Manong Nemi, ti mangiput up iti restaurant. Taday ta idi Manong Nemi, tinarapaap ko, idi sursuruan nak, ken masursuruan nak, di ba? Kadim panagan mi dito nga restaurant, Manong Nemi, itinagan di mama. Apakalaglig pan mi ken kuhana. Mercedes Restaurant. Dimteng meten Manong Nemi ni Nelson, iti piyag ko. Kat kalpasan, nga naiput apen iti Mercedes Restaurant, nagretiro meten ni Papa Manong Nemi, iti trabaho na. Kat nagtalined iti balay, kat kunana, anak ko, ami, kasi kat burdek, han kayo nga pumanaw, Nelson, iyo, Papa, samong edayot, anak ko. Tayo no edayom, asin to pete kaduwak dito balay. Nagrikat tekbay mesa. Dahil ang amin timadi, Papa. No, apay nga saan kayo ngamin, hindi nga nang asawa. Hindi yung pinanunot nga posibleng agmay mesa kanto. Tiburadag kat masapon nga agtalined kanyak. Nangaroon agad babae at kinataom. Mistake, Papa. Lalaki at agtalined, isot mangyawid. Ni Nelson ngay, kat siyempre, isot lalaki, isot mangyawid kanyak di balay daan, wano ang mga parakter kam tibaro, tiba bukod mga balay. Hindi yung kadi mapatganti daw ko. Ang damit tayo ni Nelson, Papa. Awan di problema, Papa. Di isupay nga libre magastos. Hang kaming agbalay pa kini Ami. Kada di ko maparabalay mi, kat itipong milangan nga, mangpadakkel, mangpapintas iti Mercedes Restaurant. Okay, very good. Kat tumulong akmat.
ang pagbalinandak ka empleyado, already nagretiro ako. Ang pagbalinandak ka empleyado, iti restauran nyo. Papa, restauran tayo. Kanda siyak lang, kanda kam lang kinilso din ninagan. Okay. Kaya mo kita, adumat na kita masapol nga improvement tayo, tapos na kas nakitaganar. Kaya, nangaroon na kang kaanak, kada knowledge mo, may pagkatikas nga business. Okay. Kaya, bagam ni manong mo, kahit dapat iti makisusyo, tapos no dakdakel. Balikas la halang may sa iti aking kukwa, no dikit the whole family. Hanap na ko na yo. Manong nemi imanugot ni Manong Jun. Siya kung di makaamo, ti amin namin, may panggap iti panagkwenta. Siya ti magilakad ka dagiti papeles, dagiti lisensya. Manong nemi, ti Makkel, Limawa, ti Mercedes Restaurant. Nga dito, Manong nemi, pinagsikat mi, nga kaadwan na, nga awaten mi, kadagitay adaan ti events. Yeah, tanalawat function hall mi. Nalawa manong nemi, dakati hotel rooms, at restaurant ng hotel. Pinagbali din nga hotel and restaurant. Anong name? Kaya na siyempre, kapag tinakalain ko mat nag-search kada kiti duma-duma klase potahe, nga arakan manong name, dikiti umay, siyempre, apo, dagos lakit ka nag-boom manong name. Ta dito yung lugar mi manong name, mahilig dalaunay kada kitay kabarbaro. Di ba no, ada kita business ket kabarbaro ket ado kita mapanmang padas. Daman padasan. Ket no mapadasan da ket magustuhan da agsubli-subli da. Huwag manong nemi kabarbaro. Kabarbaro amin nga makita equipments, dagiti furnitures, dagiti amin. No tirabi manong nemi nagpintas makakatrakar kadagiti silaw. Ada umay nga agpasken ni terabi, nagmay agpasken na aldaw, conferences, birthday, weddings, kanda dumapay yung bes. Dadayuhan manong nemi, dagiti gapot sa bali ka probinsya, pagtitipuran na. May problema manong nemi, di pa nakamanage na, ta siyempre, adda ni Papa. Addaak, adda ni Nelson, adda pa di manang Myra, manong nemi, ada ni Manong June. Hey, jay. Naguro din, idi-addan duwa nga anak da Manong June kini Manang Myra, kada damutin may isang anak mi kini Nelson. Kahit ito'y manong nemi, dadamutin nga umay aga-aya magtaray-taray ti restaurant, no kwa manong nemi, saan damat makadisturbo no di kat maka-atrakar da pa. Uy, cute. Uy, pintas. Uy, bibo. Kaya ni Papa, manong nemi, sumatin ti makamong at ti maintenance. Adami na kan ditong galmay sa kada kami. Kaya talaga nag-boom. Awanan ti problema mi manong nemi. Siyempre. Successful manong nemi. Timbas dagmi ng negosyo. Nga kakasusyo kami nga kabsat, agraman ka dagit na ikamang kada kami ipakiramanan ni Papa. Nga man dati kiti gundaway manong nemi nga masalamaak ni Papa nga may-mayan. Adakam nga agraragsak, kanakaragsak kami, manong nemi nagtitipon kami. Nanaruna kat naringko, kikinamatan na giti anak ni. Pasari adamat ni Papa makilangan, makikinkinamat. Biglan to nga awan. Yun to naman sa pulak, adan nga nakatugaw. Agtaptapaya. Malmalday. Papa? Ay, ami anak. May bunso. Ada ka ti problema yo? Awan problema. Ore nagretiro ako, anta, damat basit pension ko. Sa damat sweldo. Dapat sweldo anak mo, nagtrabaho ako, matitinegosyo tayo.
Ang problema. Kaorin no sa agtrabaho, kada kayo, umanahan di pensyon ko. Nga, para ka niya. Para ka na kailang. Kasanon no, agkapsot kay pahin. Baka sa anin nga umanay pang maintenance. Pa? Are you happy? Uy, happy ak naragsakak. Naragsakak ka na ko ta makita ka nagbaligi kayo nga anak ko. Natong palkumat lang ti karik, kaya di mamangyo. Nga napintas, ti nagmanagan nyo. Nagro na progreso ti Mercedes Restaurant, Hotel and Restaurant. Nagalistong ibaga papa nga naragsak kayo. Nga makita ka rin matayo. Hawan pakadanagan kanyak. Di na pakadanagan. Pakadanagan na ka. Concern kami. Sikat kang runaan nga, mangidadaulo ka na kami. Taore ada asawa, ada pamilya amin. You're still our father. Saknan kami numaliday ka. Kasapulam kadiitan. Ti may kaduwang asawam. Tagbaling agsyuman ka na kami, papa. Kasapulak pa, managam sinungor, timayat kanya kita. Pa. Nagabay kay kiniwanong June, kaslamo la adi iso na. Kaslamanong nakalang, kaslagbaitan lang, basit at bait yung nga tawen. Hanyo man, mababaan sa lunat yun. Agpapagpugi kayo man. Hanyo, pamon anak, pamon. Pa, kasapulan. Kasbagari ganta mayata, kasi nung haron. Nagsabon kayo Ore man pa inauding da kami, ti makurso na daan nyo, inauding da kami, ti agbaling nga, agsyuman ka da kami. Why not? Ay, sino nga tayo? Sino nga tayo? Agpatulogay ka na kay Kamsat yo. Agpatulong kayo kada kakabsat yo kunak manong nemi. Tapasari umay sumarongkar manong nemi ni Uncle Senon. Dito'y restaurant. Nga dalang iti asideg manong nemi ti family house mo. Kat pasaremet tumulong. Kadinto nagawin. Ibalunak tumad na. Pasaray pambulsak ti kwarta. Napinpinas ti biyag mga misuda manong. When? Dagiti kasinsimi nga anak ni Uncle Senon kita may mesa lang tinagraduar kada kwada. Ada duwang nasapa nga nag-asawa manong kat marik na natriga. So pasaremat umasog kada kami Ito na minsan nga sa sarungkar na manong nemi kinasarita. Uncle, pabalasan ko. Wala tayo may rekomendara mo kini papa. Kini kabakis mo nga. Agbaling nga. Katakta ko na hinay na. Oo. Tadapalarantaan ang kasawa ya. Naku mga darantana, hindi ko mapailaing. No, hindi ko mapailaing. Ang mga nuhang kastuti, nagbali namin anak na. Ang mga emet, no, nagka-problema. Hindi adagsyoman kada kami, kat saan kampay nakapagraduar. Nagraduar kami, okay lang, no, adagsyoman kada kami. Tapos nuli kasi takit akong problema may ito no kapsot ni manong mo, okay? Hamimet ka di baybayan ng awang kas iti talaga mang tutok-tukin ko no pagkapsot. Sino nga tangaro daya? Labay am tumanta awisek. Awisek nga mo nagpasya. Awisek nga umay to makisamba. Samba. Ay, kuna ya. Apay kayo ka mapan makimismisaya. Ama nagel, lalo na dag-birthday. Saan ka pamilya kami, met? Kit na tayo Domingo nga ron, nga aldaw para kinapod Diyos. Teko na damat nga kwang. Ore saan ka sumrek, iti balay na apod Diyos kit mabali mo madlat at agkid daw. Agparinto man kayo tasuli sa kaagtangat ka nagdumog. Nga kasasalitam ni apod Diyos. Sa bagay, awang kasmat lang kada iti sekta nga aktibo ka iti kapilya o simbahan.
Aktibo ka kiti Uncle? Nga asin na po Diyos kat ori ka sa nutri kat no adda kita problema mi kat masungbatan mo't nga dagos no ka. Nakaroon na nagkasapulang kami kat umasidag kami kada kayo kat alisto kayo mo tamangted nga dahil takit dakim niya po Diyos. Tada kayo nga kakabagyan mi nga alisto ka mangted. Katabisan nyo to Uno, umay kami mata. Ay, pikit nga saan, gat pakilo ni pakaragsakak, halanusan nyo to ba sila nga kapilyami. Ganda kam lang agasawa agraman ti anak mi manon mi agraman kinita ni Papa siyempre itinapasurot ni Uncle Senun. Why? Naragsak na isam, dagiti na danon mi, manong nemi, nakikanta kami mata, sa ediguan, ngayon tinanay nga, samba ko nada. Nagkararag kami, kalpasan na, at natatay naidasa nga paksa, damat title na. Nga dito'y manunay kat na ilawlawag dahil tapno di kas mabayan ka dagitiya sa lanan iti Biblia. Magusto ak manunay na si pastor ti panang ilawlawag na. Aging alpasan dito manunay siyempre inyam amuda kami babayan kini Uncle Sanun. Winelcome na kami man. Nasiputak manong naming nga danalapsat nga babae nga masidag kini Papa. Brother, sabi ko muulit yung tupay ti umay. Wana, sister, sinipsiputak ida manong nami nadlaw ko rimimat dagiti mata ni Papa. Akasmet, iti mata, itinalapsat nga babae nga no Jack Mariro, ulmos nga kasadar da. Awang ti makita nga make-up na, manonemi, ken nakalaplapsat, tilangana, nakawakray, manonemi, ti dug ng buo. Sa may bagay, launay ti kutis na, manonemi, ti cream nga arwaten da. Karigin si Marso nung agundaway manon nami nadlaw ko nga saanin nga malmalday na Papa. When kat numampay saan kami nga nagpidwa nga napan manon nami nakitipon kadakwada. Tabisi kami met manon nami nang rona kat Domingo ado di customer. Ngayon ni Papa manon nami tinagpakada nga napan. Kaya ka nga impudnunan kada kami. Kahit ka dengan talaga nga dagsyuman kada kayo. Kauna Papa. Nasaan nga para kada kami? Nasa amin nakasapulan ti ina, tanagbaling kamatan nga ina kinama. Para ka nagitanak mi. Ngam, da kayo nga Kan nagkasapulan met nagitanak mi ti Lola. Nagayatak manin. Sino? Doyo ko na nga na dinam amuyok idi, Emma tinagan na. Kaya mabalin yung awagan di tita Emma. Kasla saan nga tita, ate Emma, mabalin. Duwa nga taon lang tiba mi. Kaya yung asawan, senior citizen mo tinisona, Papa? Kapag senior na, ta 62 ak, ta 60 na. Mabalin pa lang. Kasi laong pe 60 na. When, may bagayong ka din ti ayat yo. Kaya kuha na, Papa. Agkuyot kam to kini Sinon. Nga nanganak to, income to talaga pasyarin na formalisona di balay da. Takal di balay na. Mano agbibiyag da, di kasi katawan na, Papa. Awon, asawa na? Uno balo? Kuwang. Nabakatan nga balasan. Taapay. Takman amon ti istoryana. Sambat ko na nga amon kabagis ko nga sanon, no anya talaga ti istoryana.
Kaya madabukod na nga balay. Sakman na mo. Ado ka na nagitay pamataunan ng ti kwarta. Kahit iso nga ron ati dakkel ka nga magtultulong ka dakwada iti kapilyada. Kano agabuloy kat dakkel. Basta. Alakit. Kung good luck ka na kayo pa. Dakkel o na iti pakaragsakan mi no. Adag siyuman ka na kami. Kat siyempre, bareng agkayatan kayo. Kat, kayat na kami met. Pabakit doon nga saan na kaya kayat. Uno saan na kaya kayat. Baliktad ka diyan. No kayat yung iso na. Abigit nga saan kayat papa. Nadyan lang nga langana sa relihiyosa. Wanan ti problema. Dimteng ti pa nag-birthday ni Papa Manong Nemi kat siyempre. Hamipit ka di pinaklosan ti hotel and restaurant. Ngayon may isang function hall Manong Nemi tinakopar mi. Tapos nikas takat celebraran mi. Iti pa nag-63 ni Papa. Imatendar Manong Nemi ni Tita Emma. Kanito yung pa nag-birthday ni Papa Manong Nemi in-announce na nga mismo. Nga inayaban na ni Tita Emma iti sango kat inakbayan na nga ni papakit sa igam ti microphone Manong Nemi nga maga. Nga nang announce nga isuntun tagbalin nga Mrs. Heralde. Kastawan iti palpalakpak mi Manong Nemi tamaragsakan kami. Kaorin na daw, nagsyuman kami Manong Nemi, dahil taon na kit pakaragsa kami. Tapos syempre, nung nasapakam ko mga nagsyuman, baka no, saan nga na ipaay, nga namin pinsan ni Papa, ti suportahan na kada kami. Kit sampay nga na daw, para kini Papa, Manong Nemi, tap namadaan ti asawa, naman pa'y agpadpada da nga senior citizen. Nga makitak ti salunat da Manong Nemi, kat disgrasya laeng, muno sakit, grabe, iti mangapit ka na kuwan. Aging ka, Manong Nemi, amalaksid, itikas jay, in public, ngayon announce na. Naikang kami pa, Manong Nemi, ti salo-salo. Tapno may pakamo, kada kami nga mismo nga kabsat, kanda kita asawa mi. Nga damplano da, Manong Nemi, nga kalaysa. Kit no problem pa. Tumulong kami di magastos. Close tayo may pinsan iti hotel and restaurant. Tapos na di kasta ka dito iti pakaangayan iti saan lang reception. Dito pa yung kaya bante iti padi. Amang kasar kada kayo. Ang padi. Pastor. Ay, huwag gaya maya. Ta nag-member kay gayam ka iti kasadan, saktadan. Halakit win. Anam ako naman nung dyan. Awan problema din ko. Datamad nga kapsat iti mga turon ka ni Papatap no. Agragsak manin. No man pinapaot iti kaslapan naka-ulila na. Tawan ti sa bali nga naramid na no di inbukbuk na kanata atensyon na. Natong palta terapaptang arapapda kanay di mama. Paano mo matan na nga iso na kata ituloy na tagragsak. Naragsak nga road Manong Nemi ken karbo dahil di na angay nga kalaysa da Papa ken ni Tita Emma. Nasalan nga tita ti awag mi ken kuanon deket mama. Nanayunan nga road din di bilang mi Manong Nemi nga nagnaed iti family house mi. Da kami ken Nelson, ken ti mesang anak mi, ti katulong mi, ken kasama tayo nga saan nga agmay-maysa ni Papa iti kwarto na, no ti kaduanan ni Mama Emma. Aktibo da Manong Nemi, iti kapilyada. Tadadagidi daway, nga Romuarda, papanan nyo ko na, mapanda ka no mission, una sa mapanda ka no agdalaw, una adda ka no activity da iti kapilya. Okay met ko na. Tati trabaho ni Papa Manong Nemi tulturin na metlata ang sweldo met. Kahit may pakidumang alain ni Mama Emma nga inayon pa ang
Mabahin kami anak ko matitid bikin ko na posisyon. Sa dakil ka nung matibalay na, sa damat katulong na. Ito na minsan manon na may nagsalo-salo kami manin na dati pamilya ni Manong Chun. Nasaludsud ka kang kuwana. Mama? Ami. Abay nga, intulok yung nagbakit kay nga balasang. Mabaling ka di nga mamwak o mamami. Noon niya tinagbaling nga life story mo no love story. Nagsanda ay manon na ni Mama Emma. Diyan kumakayat nga lagi pen. Ang imsan lata maliglikan nga dilagapen tinapalabas sa kunada. Amom nagbalin na kadagsanggasan. Gabuta nasapa ka na ulila ti ina kinama. Ha? No ibagbagayo man hindi nga naulila kay ti ina, hindi adda kay ti high school, kay ni June. Nagasgasat kayo ng Mr. Siak. Nagasgasat kayo ng Mr. Siak, amang ko na. Adda panawen, napaot nga panawen, nga panakarik na yun ti pamatay, kanto mo ti may nga ina. Ken saan na kayo nga binabayaan, ti amayo. Imbok-bok na ti amin na panawen na. Insakripisyo na ti bukod na karagsak. Tapdulahin nga. May kan na kayo na ranya ka masakbayan. Iso nga nakakasgasat kayo na uli na. Siyak, nagpali na kadagsang kasa. Hamom ka di. Nga napadpadasak tinagpalpalama. Napadpadasak tinagtaklin kadagiti kakabagyak. Kabagyak ti ama, kanina. Yung sandak ng bilang. Kakabagyan. Teko na dati pagsasao. Kakabagyan pa'y. Imbas ko mga tulungan da ka, anad dapat isudat mga irumen ka. No api ka di. Anasay-sayat pa'y. Dagiti sa among kapin ano, ngayon di kita kabagyam nga mismo. Ngayon sana ka na po kawan tinamnama. Yung karigatak tinagbihag, babaan ti bukod ko ang pamuspusan. Iti bukod ko ang panglakagan. Sa anak kapulos ka nagsarday akimpet kinahapon Diyos. Nakadado nga trials, nakadado nga pagkad, nakadado nga panakasuot no kasanuak nga napudno ken kuana. Kat saan na ka binabayaan? Yung karigatak ti nakabagturpos ti high school no mampaysan ko kinabaylan pa iti nagbasa iti kolehyo. Tinaramid ko kendi. Nagurnong, nagtrabaho ti abroad, patagabuak man lang dito Pilipinas ko na, inaklayangan di abroad, tapos dakdakkel iti kwarta nga maawat ko, ken maurnong ko. Idadakon ti abroad, isun ti panagbalin na nga dumitan di kabagyak. Agtawag da, text da, kasin, auntie, nakastoy, ay kaanakan, yan. Amod akong nga awagan ti kaanakan. Amod akong nga awagan ti kasinsin. Nairurumen kanya. Tama kita dan nga, adda pa kina na udan na kanya. Saan ko matida nga pinahay? Ta saan nga nagimula iti sakit. Saan nga nagimula ti gura kadakwada. Tala mabalin ka dya kayat nga da kagurgurak ka na damat manggura kanya. Naging nga nagpurguda. Itatawan ko nga 40. Awan tinagaharim ka na kayo, mama?
Ado, dagiti nag-aram kaniya. Ado, dagiti mangikarkari ti langit kan naga. Nga mabutingan. Ang mga numaipada karida duma, nga awan ti sabaling nga kalikagum da, no sa nga ti bagik, sa dakto irurumen, sa dakto rangranggasan. Tsakayat, kayat ko langin tagmemesa. Ngam ti mga alat kadua, agbaling nga problema. Kayat ko langin ti tumulong. Tapno di kasta, no tumulong ka, adan tuwa, maitid kang kaso papak no pasanak ang kururay. Kamamok, ken patsek. Nga ni Apo Diyos ti magted so papak, iti kinaimbag. Kinaimbag mo, iti patam nga tao. Eche. Aging ka nga, dahon ko ti kasto nga tawen, nga nagbalinak aktibo, iti kapilya. Kadag iti masapsapulak, kat almost 80% nga itulong ko. Itulong ko kini Apo Diyos. Nakasaysayat kayo, mama. Agyawanak. Gabutan nakasaysayat mo ti Apo Diyos kanya. Numampay, adong arigat tinagpasaraki do bingak. Gamsan na kami nabihan ni Apo Diyos. Biyang ko itan, itagsupapak kang kuwana. Kastaman ti bagbagada kanya, nasampay nga nalado ti amin, tapno, madanak mat iti katakta ko na yun iti biyag. Isu nga timteng ni papangyo iti biyag ko. Adimteng akmet kang kuhana. Agpimpinatag kami. Anilang patay ti mabaling nga mabagsina ka na kami. Hagkaman kami, mama. Tadimteng kay di biyag mi. Hagkaman akmet ka na kayo. Tas ipupuso kayo nga nangawat ng pasangbay iti pamilya. Manong nemi nagtultuloy nga rod iti naanaya sa naragsak na urnos nga pamilya ni Manong June, kastamatan siyempre kada papa kini Mama Emma. Talon dagiti anak na Manong June, duwamatan kada kami kini Nelson, kat dumadadakkel da. Tiyan mo mi di Manong nemi kat mamintain mi iti kinasikat iti Mercedes Hotel and Restaurant. Ngayon iti pa nagbalbalo ti tiyempo Manong nemi, adumat na kitinasken nga mabalbaliwan kuma, ma-upgrade, ma-update. Ako na. Kaya nagtultuloy Manong nemi di dati. Ti gayam dati, kamarbaro ita, agbaling nga daan. Sa amin napanunot Manong nemi, tinaga-prayed, na mura kat adumatan na kiti naipasdak nga kakompetensya iti asidag. Aging gamadmadlaw mi Manong nemi, kamuap kapsot, bungas basitan, di kiti umay a customer mo. Kahit na asawen, mabrubrok kami. Agbalaw kami na. Ay, siyempre, langangay kami ti meeting. Tagkakasuso kam nga rod. Naman pa adamat iraprapindig di adumang nga trabaho nga sa bali. Ni Manong John, kastamatan kini Manang Myra, siyak kini Nelson. Awan da pa kini Mama, awan Manong nemi, awan da pa kini Mama Emma. Sa amin nga niraman ida Manong, tamani po di agasawa dahan, agpadpada damatan nga aktibo iti kapilya. Sa anin nga nagbaling empleyado Manong nemi ni Papa, gabuta, kamailan met ni Mama Emma, tadamat kukuha na no, damat kinabak ng Harod, anatarami din tayo. Nagkisay tayo pa yun, kada kita empleyado, kaputa, basit matindi pa master tayo, basit matindi kayo, umay customer. Kaya't damat tindi kita kabarbaro. Saan tayo mariklikan dita, ating amin. Dati madlan nagkunay di, hindi tayo ti kabarbaro, adot imay ka na tayo. Dumaan tayo met. Kad adumat di kita kabarbaro ngayon pasdek. Anang ita.
kasapulan ti renovation. Pabaruan tayo, di kiti daanin, nga raramatin tayo. Adadang i-upgrade tayo, di kita raramatin tayo. Padasim kiti ate, ag-monitor. Mapan ag-obserbar, kari kiti ka-kompetensya, no anat sekreto da. Baka adat pre-internet, pre-wifi, o no anyaman dita. Tapos di kasta kata. Gagangit ka-kompetensya, kunada nga kompetensya. Mabali mga tuladan, mabali mo nga ad-adda nga papintasin takukuha. Ganito tanak ko na manunaymi ni Manang Mayra. Anya nga natanog sa bali talangin tinegosyo? Ay, saan nga mabali na Manang? Ang sentimental value ti restaurant kun hotel. Naglagay pa nyo na inagan ka di mamami. Mercedes Hotel and Restaurant. Wanang no marinovate. Agkabarwanan di kiti ag dating appliances and equipments. Dakila kwarta. Pangalan tayo nga rin. Tipunan tayo, bumasbasitin. Mangalan tayo kada kiti personal, nga kwarta tayo, kat itipon tayo, itipondo, agnayon itipondo, saan lang tayo umanay. Narigat mo kakompetensyan, dagiti talaga nga nakatakde rin. Awatin talagang nga talagang i-declare tayo ti bankruptcy. Nama ka naman Manong Nelson? Ay Nelson, Manong June. I'm sorry. Ngam kas-lakas tama ti kayat ko. So na lang ta. Awang ba't mabaling o sarit na kwarta. Aglon tayo. Anya nga rin iti itad tayo nga collateral. Ngayon siya kayat nga agsarat di Mercedes Hotel and Restaurant Manong. Siya kayat. Ituloy tayo kastoy. Mga ramid tayo innovation nga mabaling nga pakapsublian ti interest di kiti customers tayo. Samon nga mabaling nga kompetensya ang tinapimpinas nga amang yung tisika. Ura ilakang pa iti presyo. Ura na laka no saan da mata komportable no saan da nga marik na di kayat da nga panakasatisfy out salbina. No ilakang met adada nga malugi ka. Ano nga ti problema nga ron ita? Puunan ti problema. Nga once ganda puunan nga dakil, maalangon tayo ti negosyo. Ngam no awan ti puunan. Agsubli tayo ti basit nga restaurant. Agagangay lang restaurant. Nga si kalangan ti mang-manage, kanda kam nga gasawa, siyempre, agsapol kami met sa bali nga negosyo. Tapno mabiyag mi, may kantinaran niyang masakbayan ni talungan nak mi. Mabali mo met ti agtultuloy nga agtrabaho ka na kiti pagtrabaho mi tagtawa. Manong nemi nagtultuloyen nga awanen umay nga customer naka-open ngam nagasatan no damay sa dua nga event nga umay manong nemi iti may sa nga lawas. Di kita nga talan iyan anay dan ti budget da manong nemi ti umay. Ganda kita sanda ngayon anay ti budget da mapanda ka rin ka asid nga kakompetensya. Kasta nga talaga ti bihag. Dumurduras, umad adumet ti kakompetensya. Umad adu di kita negosyo. Manong nemi ti kinabisi da mama, Emma, kini papa, sanda nga mamamuan ti problema. Hanggang iti na minsan, manong nemi nga yumay da. Nadlaw dan Oh. Ami. Pa? Abi customer tilangan ti restaurant. Abay ma, pa. Kita umatan di umay nga customer. Deron na lang siguro mama, papa, nga awan. Una nga, o rila talo na ito kakompetensya nga, da nga minti asideng.
Inidip na kanina pinatay ti Mercedes Hotel and Restaurant. Pa, awan ti mabalin mi. Masapul nga nugutom hindi kinapod, no? Nga kasta talaga ti bihag. Kasta talaga ti negosyo. Adda kasikat na, adamat ka. Dumdeng di, kanatay nga panag-down na. Itulok mo Ano ti problema ka di? Awan pa. Ibagayon no anya ti problema, kwarta, puunan, para ti renovation. Huwag ka dito kwartayo? Awan ti kwartayo ng mga, awan pa. Awan. Mamali naman tag-loan. Ano ti postami? Ipostami ti mabangbangrap nga restaurant kan hotel. Mamali natin umutang. Pangutangan mi ngay. Manong nemi, aging ka nagtimek ni tita ni Mama Emma. Awang ka diti, namnamain yung mabalin nga asid kanyo, napagpatulungan. Awamit nga, ti kabagyan mi, mama nga, mabalin ko mga mangtulong ka na kami. Katsya, di ko di ibilang membro ti pamilyayo. Mama? Abay nga, handang ibilang ko mga asid ka nga pagpatulungan. Didak ka di, handak ka di pala ibilang nga miyembro ti pamilyayo? Ibilang na ka di pala ang mama. Apeng nga nga, sanda nga mapanunot, nga sidgan. Ay, sorry mama no. No sanda ka man ibilang nga, mabaliming asidgan, iti problema. Inyo man yun ito nga problema kini papangyo. Ket saan ka di nga paset ni papangyo? Man, mama. Ket namnamayan nyo, nga awan, iti may tulong ni papangyo. Ket siya nga ron. Ay, sorry mama no. Adaman na, nagbidutan mi. Mabalin siguro nga sami nga malagip wano anya dumanot ka sa pulan tumulong nga ay samot lain kat nga kapilya iti nakasagana nga tulungan adaw madigit ang patpatulungan sa bali matulong ida apik din nga di kayo matulungan kat kapamilya kayo. Ada balay ko nga sambat nga isot pagkina idan mi kiniya Mario no tikat ada dapat nga dakam ditoy pinaupaak ada pa sa bali nga balay nga papaupaak sa dumadagiti pamastri ka nga nangipuunak karigiti kwarta nga nagbabanugak for how many years. Mama, sorry, no? Handa ka man nga malagip. Okay lang. No kasta, mama. Tulungan kayo. Hani, tulungan taida. Taan nga rod kat natatagan na. Nga nakasagana nga tumulong ka na kuhada. Nakilo na nga pagyamanak, hani. Nung matulungan ta, digitan na ko. Digitan na ta. Manong nemi talagang adayo idi nga mapanunot mi tagpatulong kini mama Emma. Ta syempre, ti sabali nga mapatulungan na kita, no awan tinamnama Emma ket nga membro ti pamilya. Agsabol ka iti
outside of your family. Di mi malagip manong nemi nga ado tinapundar ti agsyuman kada kami manong bayat iti panagtrabaho na. Ngawan ti sabali di nga pinanunot na no di nagpundar nga itakit apitin nan di gitoy nga itultulong na ti kapilyada itultulong na kada kitag kasapulan kas kunana. Imbilang dak kapamilyak, imbilang dak kapamilya, ket kapamilya dak met. Api nga sa anak ko mga tumulong. Inted nang harod manong nemi ti kasapulan mi a kwarta ket naangay iti renovation. Uwan manong nemi na mamumet no kasano nga tapatan mi kan adada nga napimpidas kada kami manong nemi tinaramid mi. Style iti lightings adda pa yun sadya. Binalayuan mi manong nemi giinla ko mi di kiti daanan nga muebles nangalakam kada kiti kabarbaro. Naway nagpunan kami nga balbaliw manong nemi. Ngam ko nami nga maabrot kami min tumitlaeng ti amin. So nga tinaganin manong nemi ti pwesto New Mercedes Hotel and Restaurant. Inikan mi iti new manong nemi. Tatalagamit manong nemi nga kabarbaro. Sa bali pa yung tiruangan. Binalbaliw mi amin. Inik kami ti innovation tapos nagbalbaling ako natay nga new. Kapot at damat nagbaling nga espyami kada kita kompetensya manon nemi na nga mo kada kita mabalim nga tuladen nga apawan. Nuanyat magusgustuhan da sa jay, inapawan mi. Nuanyat magusgustuhan da sa jay, inapawan mi pa. Nuanyat sanda kayat sa jay, isot nagbaling nga kayat da dito. Na-boom manen manon nemi ti New Mercedes Hotel and Restaurant kalpasan tinasurok ang makatawan. Kalpasan ti 6 months nga renovation. Almost 2 years manong nemi sa nagsubliman ti kinaboom ti New Mercedes Hotel and Restaurant. Iri manong nemi tamasapulan min tigatad nga inted idi ni Mama Emma. Plus the interest. Nangangay kami ti meeting manong nemi. Sami inyawat kang kuhana tinakasubre. Mama, thank you very much. Ipo lang min da binulod mi kwarta with the interest. Di pa kas daawak manong nemi. Nagmurarang. Ma, apay? Talaga ka di nga ditak ibilang ang miyembro ti pamilyayo. Sorry, mama no. Pakabasulan mi? Saan ko ang pautang ka na kayo ti kwarta? Inted ko. Sa ipulang with the interest. Sa anak ba't nga agpapautang with interest? Kan sa anak ba't nga agpapauta? No, da umutang, saan nga utang ko na? Ted ko. No, di kita saan ka miyembro ti pamilya. Alakat akasapulak. Sublik akaspunan. Ngamda tayo akit. Saan ka din nga mairaman ni Papangyo? Nga kasusyo iti negosyo? Aman mama. Kat, may raman kat nag-asawa mo. Tapos saan ka iraman? We are very sorry mama. Sorry no. Ngayon big nalaunay nga may sublimit lang and ada interest na tapno anya ti amumi baka no anda sabali nga kapagkasapulan nyo. No adan tumaten problema ka kit agpatulong ak tumaten kada kayo. Kaya maumat pala ti problema. Ken sapay ko matawan ti problema. Tinted ko ket kasmeten na makipagpasetak iti pamilya ken ti negosyo. Dakay nga tahan, takay imbagan ng agsyuman. Kadagiti aming agsyuman, mama. Kinunak manong nemi kat siyak ti munang imarakop kang kuana.
isang sakit. May dumduma kay unay nga parswa, mama. Awanin ti makaasping ka na kayo. Agsupsupapakak lang ti ginambag ni Apo Diyos kanyak, tasan na kabinabayan. Numampay na ladawak nga nadaan iti kaskin ni Papangyo, nga mangipatpatig, mangdungdungo kanyak, ipatpatig kumit. Kindungdungo nga iso ti mang kumpleton ti ragsakin ni Piyag ko. Saan na kami nabayaan ni Apo Diyos? Iso nga rubeng ko launay, itagsupapak keng kwan. Nanyaman, asinuman, di kita kasapulan titulong, saan ko nga iba nga utang. Di kada, alay mo lang dito sa inayon mo tipuunan, taat mo adada nga, agbom tinegosyo tayo. Laglagay pa inyo met, dagiti empleyado, saan nyo imutan, ikan nyo idatusto nga sweldo. Kas talaga man, kas mama. Numanot sweldo di bangir, dakdakal ti pasoldo. Kada kiti empleyado, tama. Ito nyo matususto nga bonus. Ito nyo matususto nga benepisyo. Kas tatarami din mama, very good. Saan nyo nga tultuladan di kiti employer, nga imutan da di kiti empleyado da. Nga didaan mo, nga digiti empleyado ket isudat mangbibiyag kadakwada. No awan digiti empleyado, agbiag ka nga ti negosyo. Iso nga iktedmot kasapulan digiti empleyado, itedmot ti talaga kasapulan da awan ti pagkunaan dan tapno saan da ka apadawan or ipostada pa ti biyag da para ken ka no itedmo kadakwada ti talaga nga para kadakwada. Sala nagsardeng manong nemi, iti negosyo mi, family business mi, manong nemi, iti takapig sa ti lockdown. Ngayon may dimambalin manen, manong nemi, dakamti muna. Numampay, naud-udi di kakompetensya. Kad nagtulturin manong nemi, iti kinaganar ti negosyo mi, numampay, hampay nga napasubli ti kasti dati, nga kabum na, iti awampay dito yung pandemya nga naglasatan tayo. Ngayon amok, nga ininot tumatin manong, gaputa, umad-ado man hindi kiti turista, umad-ado nga mubalbalog man hindi kiti tao, iso nga amok, agsublin tumat lang ti dati, akin na sikat, ken kinagano, ganar, dito nga negosyo. Manong nemi, ang daw-dawat ko akang kanayon nga sapay kuma, tagtultuloy ti ornos, ken tal na ragsak, iti nga ang riknahan ganlak amin, iti kada kami nga sangka pamilya. Ti pamilya ni Manong John, kastamot ang gada papa, kani Mama Emma. Nagtultulo ti kinaktibo da manong name ti kapilya, agasmet kada kami, iti aktibo mi ti negosyo, kanit samet pa nakalipat kani Apo Diyos. Kada kitay, agpatulong kada kami, umasadag da, kat ikamimeti da, kat no adari kitay dumteng, at didigra manong name, kasla ka na ito napaot ka pandemya, ket timultulong kami mat kanang ted iti suportar kada kitay napukawan iti trabaho. Dahito nga rod ti pagasalita akman. Agkaman akunay iti anos mo nga nangurnos kalpasan nga insen ken ka diti Italiana. Agyaman naglaunay ti laing mo nga nang ibasa manon nemi ket sapay kuma nadamat ni batik nga adal liwliwa ken pagsalimingan ti biag kada kiti padak nga di mga kanagbuya. More power to your program anong and God bless. Tuwing nga ro dagkaman nga pagayam mo. Amen. Thank you ken kaami, tingka pa nagsurat. Thank you. Salamat po, mabuhay tayong lahat.